Croeso nôl. Ie, rwan ta. Ydych gridiau chi yn barod? Ydych chi wedi dewis 9 gair o'r sgript tudalen 5 a 6? Fel ydych chi'n gweld, mae e just fel bingo normal. Dim ond bod chi yn dewis geiriau i roi i mewn. Reit, pawb yn barod? Llyged i lawr. Pob lwc. Reit, barod! Yn sydyn, dyma ni'n clywed... Sudden. Mae hi ar ben arno ni, gweiddodd Dafydd un. Mae clistiau gyda'r coed. Pawb i'r badau achub, gweiddodd. A dyma ni'n tynnu'r badau i lawr, ac i mewn iddyn nhw aeth yr holl griw. Roedd y gwynt yn fyddarol. O, llinell. Reit, da iawn. Clistiau, gwynt a achebu. Achub. Clistiau, gwynt ac achub. Rwyfwch am eich byw... Bywydau. O, na, sy'n cyrraedd. Na, nes i ddim. Oedden ni wedi stopio. Oedden ni wedi mynd mor bell. Hanner croes. Na, oedd y rwyfwch wedi stopio hynny. Roedd y morwyr yn rhedeg o gwmpas yn wyll. O gwmpas. Gwmpas, ie. Roedd y tonau'n uwch. Llinell. Ia. Tonau o gwmpas achub. Gwych, oce. Roedd hi noson wyllt. Stormus! Llinell. Ia. Clywed, gwyllt, achub. Gwych, da iawn. Yn sydyn, dyma ni'n clywed crac anferth. Anfer. Crac. Drychwch, capten, meddwl. Drychwch, oce. Mae amser y bechyn ennill rhywbeth fan hyn. Mae'n pwysau yna ti, felly mae merched yn ennill popeth idd yma. Felly, rhaid, dwi wedi anghofio'r parot. Llinell, ia. Achub, fyddarol, parot. Iawn, da iawn. Mae Ynys yn ymyl. Ynys. Roedd y gwynt yn ido fel bwystfil. Yn gobeithio. Dyn ni'n mynd i foddi. Yn sydyn, gwahanodd y cymylau a gwelodd berau. Llinell. Llinell? O'r diwedd. O'r diwedd, ia. Gwmpas, gwahanodd, achub. Ardderchog, da iawn. Rhi hwyr, meddai ceidiog un llygeidiog. Llygaid. Iawn. Llinell. Llinell, iawn. Un geir. Ar ôl. O, reit, oce. Be di'r llinell? Darllen y llinell. O, llinell. Clistiau, llygaid, tonau. Un llygeidiad. Rhaid nhw, un llygeidiog, ie, un llygeidiog, ie. Llinell i yma. Llinell. Llinell, ia? Ynys, hwyr, a badau. Byddai, iawn, da iawn. Mae'r rhaid i ni gyrraedd yr ynys. Ac felly yn eithon ni yn rwyfo am ein bywydau. Llinell. O, dwy linell. Dwy linell, ia? Na, tri. Tair llinell. Na. 4 llinell. 4? 2, 3. Rhaid, iawn. Anferth, bywydau, achub, bwystfil, fyddarol, cymylau, parot. Da iawn, gwych. Rhaid, oce. Pawb i'r badau achub. Llinell. Oes proud of this one. Reit, roedd y tonau'n uwch na thŵr eglwys Aberteifi. Aberteifi. Iglws. Llinell. Yeah. I might have written it wrong. Is Oh, it llinell. llygaid? No, mae'n Popeth llinell. Is that? Ie, reit, iawn. Reit, clap mawr sy'ch yna. Mae o wedi cael llinell go iawn felly. Ie, reit, oce. Iawn, Iglws a derwch. da iawn, y gwych, oce, reit, oce. Mae clistiau gyda'r coed a llygaid gyda'r llwyr. Llygaid, ti. Right, clap mawr, right. Ond mae
reol rwan, okay? Pwy bynnag sy'n cael tŷ yn gorfod rhedeg o gwmpas yn wyllt. Felly, rhedeg o gwmpas yn wyllt! Da iawn, gwych. Okay, da iawn, gwych. Wel, sut wnaethoch chi? Gawsoch chi linell neu tŷ, ella? Bosib. Wel, ar ôl y bingo, y peth nesaf wnaethon ni oedd bod y dysgwyr yn dewis rhai o'r geiriau mwyaf cymleth o'r ddwy dudalen. Ac wedyn... Dyn ni'n mynd i wneud anystywallt, ailglymu, anystywallt, ailglymu, anystywallt, ailglymu, anystywallt. A so, ochr yma ydi anystywallt, ac ochr yma ydi ailglymu. Rhaid, newn ni ddechrau teganau gyd ochr yma. Ne, so, felly, ailglymu anystywallt. 1, 2, 3. Ailglymu anystywallt. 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 A swopiwch ailglymu anystywallt. 1, 2, 3. Right, okay, da iawn, dwi'n sobio, mae amser yn ein herbyn ni, felly dyn ni jyst yn mynd trwy rhain yn gyfrim iawn. Drychwch! Gwahanodd! Drychwch! Cymylau! Cymylau! Tywysog! Iawn, okay. Be di tywysog? Tywysog, fel na. Mab Bryn. Ie, Mab y Brenin. Tywysog. Tywysog. Felly, iawn. Okay. Byddarol. Byddarol. O, byddarol. Right, lle ydym ni? Anghofio. Anghofio. Mordaeth. Gwaeddodd! No, mordaeth. Sea journey. Mordaeth. That's uwch. Yeah, mordaeth. Sea journey. Mordaeth. Yeah, right, guys. Right, 1, 2, 3. Mordaeth. Eto? Eto? Gwaeddodd. Right, okay. Ynys. Ynys. Ynys sharp, yeah, ynys, môr, ynys, okay. Anferth. Wel, wrth chwarae gwmpas gyda'r geiriau cymleth yma, doedden nhw ddim yn aros yn eiriau cymleth am yn hir iawn. Ac o eiriau cymleth i gan fach syml. Chi ffansi dim bach o G ceffyl bach? Syniad da. Sebwch. Ydych chi'n gwybod? Doing with my baton, Ceffyl? Ceffyl? G ceffyl bach. G ydy just fel G up, iawn. So G ceffyl bach. Come on, little horsey. Mae Ludo yn gwybod y caneuon plant i gyd. But dim gwybod the words. Okay. Yn cario ni'n dau. Cario? Carry. Yeah, in this case, cario. Ni'n dau. Ni'n dau. As two, literally both. Yeah, os ydych chi eisiau dweud both yn Saesneg, dau. Yeah, two, literally the two. So, y ddau. Pwy sy'n mynd? Y ddau. Both of them. Right, cario ni'n dau. Dros y mynydd. Mynydd? Sorry. Dros y mynydd. Dros y mynydd I hela. Hela, hunt, cnau. Cnau. Iawn. Hunt, search for, yeah, collect. I hela cnau. Why is it so just to you, no? Achos oedd o yn y quiz. Neithio yn y quiz, yeah. You didn't get it right. Paul was at the front.
dŵr yn yr afon. Ti gynnau yma. So dŵr yn yr afon, dych chi'n gwybod afon, achos dych chi'n mynd i'r afon bob dydd ar y caiag neu. A cerig stones yn slick. Slick. Oh. Dyna rydrych. Da iawn. Cwm, po ni'n dau bws. Wel, dyna chi dric. There's a trick. Gyda'ch partner, iawn, dwi eisiau chi gynta ddringo ar y ceffyl. Iawn, symudwch ymlaen yma. Reit, felly, dau, iawn. Dringwch ar y ceffyl. Ar y ceffyl. O, na, da iawn. Just hand on the shoulder. Okay, ydych chi ar y ceffyl? Ar y ceffyl, ar y ceffyl. Unwaith eto, gai weld chi'n dringo ar y ceffyl. Let me see you climb aboard. Right. Troed yn un y gwertholion mlaen ac ar y ceffyl. Iawn. Reit te, felly, dech chi'n barod. Mae'r ceffyl yn mynd yn gyflym, iawn. Iawn? 1, 2, 3. Ceffyl bach yn cael ei ddau, dros y mynydd i hel ac nau, dŵr yr afon a cherig yn srig, gwybod ni ddau, wel dyna chi dric. Da iawn, unwaith eto. The horse you sang. 1, 2, 3. Ceffyl bach yn cael ei ddau, dros y mynydd i hel ac nau, dŵr yr afon a cherig yn srig, gwybod ni ddau, wel dyna chi dric. Da iawn, reit te, wedyn. Tro ma, da ni eisiau mynd am dro o amgylch y dosbarth, ia? Cofiwch, mae 2 berson ar y ceffyl, oce? Felly, reit. 1, 2, 3. Ceffyl bach yn cael ei ddau, dros y mynydd y hel ac nau, dŵr yr afon a cherig yn srig, gwybod ni ddau, wel dyna chi dric. Dych chi ddim mewn schooling ring, so dych chi ddim yn mynd mewn cil. Dych chi just yn mynd heibio'ch gilydd, oce? Try and avoid each other os gallwch chi. Ar dderchog. 1, 2, 3. Ceffyl bach yn cael ei ddau, dros y mynydd y hel ac nau, dŵr yr afon a cherig yn srig, gwybod ni ddau, wel dyna chi dric. A unwaith eto. Ceffyl bach yn cael ei ddau, dros y mynydd y hel ac nau, dŵr yr afon a cherig yn srig, gwybod ni ddau, wel dyna chi dric. A dyna ni wedi cyrraedd diwedd yn rhaglen ni eto heddiw. Diolch am gadw cwmni i ni. Mae amser yn hedfan pan ti'n mwynhau dy hun. Beth bynnag, wythnos nesaf, byddwn ni'n edrych ar dudalen 7 ac 8 o'n stori gyffroes trysor y capten Enlli Gwen Llian. Ie, felly welwn i chi yr wythnos nesaf. Tara! Hwyl!